So, in German, people don't say I play a sport. They say I do sport. So, to say that to do sport, one says Sport treiben. Ich treibe Sport. I do sport. Sport treiben. Then hang gliding, or in general in our country terms we say kite flying. Most of you might be very fond of flying kites. So that is said as Drachen fliegen. Drachen fliegen. Playing golf, Golf spielen. Golf spielen. Windsurfing, Windsurfen gehen. Windsurfing gehen. Soccer or football, Fußball spielen. Fußball spielen. Water skating, Wasserski fahren. Wasserski fahren. Volleyball, Volleyball spielen. Volleyball spielen. Fishing, Angeln. Angeln. Aerobics, Aerobic machen. Aerobic machen. Basketball playing, Basketball spielen. Basketball spielen. Baseball, Baseball spielen. Baseball spielen. Gymnastics, Turnen. Turnen. Hockey, Eishockey spielen. Eishockey spielen. Mountaineering, Bergsteigen gehen. Bergsteigen gehen. Tennis, Tennis spielen. Tennis spielen. Climbing, Klettern. Klettern. Table tennis, Tischtennis spielen. Tischtennis spielen. Judo, Judo machen. Judo machen. Bowling, Kegeln. Kegeln. Sailing, Segeln. Segeln. Wrestling, Ringen. Ringen. Horse riding, Reiten. Reiten. Diving, Tauschen. Tauschen. Boxing, Boxen. Boxen. To build things or to make some craft work, we call it as basteln. Basteln. Roller skating, Rollschuh laufen. Rollschuh laufen. To listen to music, Musik hören. Musik hören. Ice skating, Schlittschuh laufen. Schlittschuh laufen. To play cards, Karten spielen. Karten spielen. Skiing, Skifahren. Skifahren.
to collect coins or stamps. Münzen sammeln, Münzen sammeln, Briefmarken sammeln. Stamps are called as Briefmarker. So collecting stamps is called as Briefmarken sammeln. Bicycling, Radfahren, Radfahren. To play video games, Videospiele spielen, Videospiele spielen. If you're playing on computer, it is Computerspiele spielen, Computerspiele spielen. Swimming, schwimmen, schwimmen. Photography, fotografieren, fotografieren. Jogging, joggen, joggen. To do some ceramic work, Töpfen, Töpfen. To move around or to walk or hiking, wandern, wandern. To draw, zeichnen, zeichnen. Camping, camping gehen, camping gehen. To play chess, Schach spielen, Schach spielen. Gardening, im Garten arbeiten, im Garten arbeiten. To knit, stricken, stricken. To go out with friends, mit Freunden ausgehen, mit Freunden ausgehen. To watch TV, Fernsehen, Fernsehen. To be lazy or to lie around, faulenzen, faulenzen. To go to the movies, ins Kino gehen, ins Kino gehen.